Tini 30 tarik September Tipra Motha ni manthai tei permanent solution abono rwgwi ADC area, hasteni ADC area ni jotto jagao tini 12 ghonta ni strike khaijago. Ei 12 ghonta strike khaijakmani ADC area o Ompi o bo tabuk 6ta bajemani loge loge chwng strike ba lama kasuna achukkha. Kaje hasteni jotto borok rokno abono sanani naio, au norok bo phaisidi sara ADC area hai khlai chini o Ompi ni amchaio bo chwng chini o bondh no success ebong sofol khaina bagwi jotono aguk phaidi. Tini chwng 12 ghonta o jaga achugwi kuno gari ba bike abo hai lai rwya, ebong pasapasi je dukan pat tongnai, bebsa banijyo khainai, aborokno bo tini chwng koina thango. Tini salsani bagwi ani Tiprasa o ADC area amchaio tongnai Tiprasani yoksongma manani haiya khe ba permanent solution dabino chwng kendro sorkarni thani phunukna bagwi tini oro chwng kasulaikha. Jottono sohojogita khaibaidi, jeno kebo kuno kisu apotti ta khaidi, kebo kuno kisu phemlokna ta uansukdi. Nwngbo jodi o hano hamjak tongkha hwnkhe, dophano hamjak tongkha hwnkhe, dophani manthai sokthai nwng. Long live! Long live! Long live! Long live! Tiprasa long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Bono dole dole phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! 12 ghonta bono sarwani dole dole phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! Tripura slai phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! Tripura phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! Tripura slai phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! Bubagra long live! Long live! Long live! Motha long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live!